Etu jaga khan olop dikhai dibo, cameraman focus kuribi. Wow. Sabi, view tu enia ase. Hello everyone, welcome back to Homecome in Naga channel. And I hope you all are doing good by the grace of God. And I am also doing good by the grace of God. Aji tu hoile moikhan etu Patkai, etu water stream, etu la osor te ahina ase. So, aji apni khan ke moikhan ki kuri etu khan dikhabo. Eni picnic karne outgoing student tahan logote moikhan mili kena jai ase. Bishi jon nohoi, hoile moikhan komti manu he ena ahibo parise. Bishi manu ke toh request kuri thakise ahibi koina, hoile bi tahan aha nai. Ena etu apni khan ke janai dia ase. Toh aro video skip nakuribi. If you are new to my channel, please don't forget to like, share, comment and subscribe. Etu bi apni khan ke janai dia ase. Hello, अभी मेरा friend और मैं लोग अभी मैं और हम लोग समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Luguto, wait for me. Yate ba girile to atma napabo de. Moi to olop rest kuribo deri ka. Ahibi to jaga khan olop dikhai dibo, cameraman focus kuribi. Wow. Amazing. As, etu bi dikhai dibo, etu chinta tu ki la chinta ase na? Kunba jani ase koile comment down kuri de. Aru sabi, bridge. Moikhan yate para jai ase. Yate ahina bosti miss kuri ase de. Etu khan bi yate bohi ase. Face lukai ase. Eh, she don't want to show face. Ah, it's okay. Thank you. Komti nohoi de, sabi. Bosti, bosti miss kuri ase yate ahina. Hoile bosti te jai jabo. 1 month bachi na ase. 1 month hi nohoi, adha. Acha, etia toh moi cook kurina thaka manu khan ke bi dekhai dibo. Enjoy kura manu khan bi ase, yate ase. Yate bishi manu aha nai, komti manu he ase, maiki manu he bishi ahi jaise. Mota manu khan toh khali moikhan tinjon he ase. Cook kurina thaka manu khan ke dekhabo koise, toh moi misa koa nai, dekhabo. Sabi. Abi cookman khan dikhabo koi thaka etu cook kura manu khan toh. Moikhan karne eman dukh kurina cook kuri di ase. Sabi, jui jula toh ekdam alag flavour chulaise de. Sabji bi dikhai dibi na. Aro ki banai na ase na? Aho. Sabji toh bahar wala ase toh. Guru mangso ase, guru mangso. Na dikhabo, biji te dikhabo, moi khai na dikhabo. Dikhabo. Aru olop area dikhai dibo bitor la. Aibi, aibi. Wow. Phale bi aro bishi bhal bhal jaga ase de. Kunba couple khan nohile toh sathi khan ke loina ahibo koile ni picnic kuribole karne ahibo koile toh yate ahina apni khan thik para enjoy kuribi. Sabi jaga khan toh, weh. Perfect. Acha. Amon focus. Sabi. Bosti bosti yad kuri ase moi toh. Etu hi bar bar koi ase. Sabi, view tu enia ase. How it looks. Wow. Amazing. Sabi, moikhan yate para namise age te. Aro tate wapas ghurai jabo. Wow. Wow, jaka toh eman sundor. Next time picnic kuribole bhal lagibo toh mota. Chalo. Bro, yate jaise toh ekbar. Jump kurina ase, jump kurina. Tate jabo paribo na nai? Let's try, let's try. It's okay, naparile toh nami jabi, bro. Khatarnak ase de, girise koile toh yate giri na sabi. Yate pabole ase. Direct hospital. Sabi, duita toh etu ase, moikhan logote aha. Sob sundor karne ase de. Oh my God! Looks so cute, yaar. Oi, chalo, dikhabo tu. Etu ase, moi apni ke kotha koi thaka tu etu ase, etu pathor tu kile ena ulai na etu, baki, nohole eman ki ki khan ba bona nishina na, hoi, manu khan ba bonai dia nishina, kile ulai na etu. Apni bi jani ase na, cameraman? Ami toh science student toh nohoi, hoile bi sai hisab te toh. Moi science student hudibo. Monday hudibo. Chalo, chalo. Aro apni khan kunba jani na ase koile toh moi comments kuri na koi dibi. Sai lobi etu ekbar. तो अभी तो यहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा, इतना ही जाएगा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Oh, maybe by the grace of God, jaga khan toh eman bi sundor sundor ase. Isor ke bishi thanks. Ena la jaga toh bishi bhal ase. Moi ena la jaga te ahishe koile toh ekdam khushi pai. Etu karne etu toh sob Isor para moikhan ke create kuri dia la ase. So, bishi dur ase, bishi dur tak toh jabo naparibo. Yate eman hi ghurai jabo, eman te para. Aro piche te moikhan khakwa kura la part bi dekhabo etu para. Video skip nakuri de, morom para. चुप! बिल्कुल चुप! हिम्मत कैसे हुई तेरी मुंह खोलने की? A few minutes later. Bishi set ase. Bishi set ase. Salad tu thakibo toh. Salad tu bishi thakibo. Sabji khan na khan khan. Etu tu sabji khan bhorta thakibo, thakibo na. Moi ki dikhai thakise? Piche nakhai thakibo ase moi. Piche te gastric olai ase. Khaibe? Aru kone, moi bi hat pa ulaise ki? Lobi, lobi. Nai, etu la video thakile dikhi dikhi ase. Amuk dina kham. Apni bi ami sob manu ahibi. Ahibi. Moikhan sob khichibo ahibi. Ahibi na. Ahibi. Moikhan sob khichibo. Sob tu khichibo naparo to. Khatam hoise, khai loa la na suko. Masti ba khai dise. Chalo, etia sob kuch khatam. Ghurai jabo. Ghurai jaise. Cook ke bishi khushi paise dei. Aji toh bishi dukh paise. Cha, kina kuri na, matlab, explain kuri dibi toh. Kina kobo na. Pata bisari bisari paise, hoile bi jungle ase, hoile bi pata dangor wala pai nai, jungle bi sorom ase, oh. Aji la din toh bhal lagise hoile. Oi, din bhal lagise. Next time ahibo koi di.